Kulumak lisha ilesil likakwa Jesucristo, Jois y Baom San Mateo. El que Jesús aran porque hulak chireli palau re Galilea. Kita kayak surut sol porque ohlak aran. Utna mole blitenamit ke hulak rikin. Kuangkep cakjek tokol muts mem utna mole chiks komon. Kolek chirok li Jesús utaan kisk estasia. Hokanak blitenamit nalahe sach o chiril pal nak blimem neke atnak chik. Litokole irahenake ikiake neke bek ut eblimuts neke elokchik ut keshnima shlok alish Dios Israel di Jesus kishboke brisolom ut kishje Pintokoba rueb litenamitain spanak akoship kutan chalikeb kuikin ut makaishkwa ut inkana kwak chagrab inkileb chimagin ki kwak mare anchalte lub sabe ut ebrisolom kishjere Barta katawlikwa ari sa hunisal nahe, resh ko hoankish ole bikilatin mitoin. kishjeli Jesus re Haruk chikwa kwang gerigi Kukubo, utkwib o ship likokar. to hwana kishtakle blitenamit chihilang churuchot kishchap likukuk chikwa ut eblikar kityoshin kishhache yo chishkebale re brisolom ut ebrisolom kishhekire blitenamit que cuac chishunelep ut que ohlak chol que shok lirela likwa kukup ning kachakat no hanakap chikwa Ratin likakwa